Sosiedade sivíl konsidera komunidade iha kapitál Dili fura rasik bee tanba nesesidade obriga. Sosiedade sivíl kestiona servisu bee moos iha Timor-Leste, liuliu iha kapitál Dili, tanba maioria komunidade iha kapitál Dili halo ona rejistu iha balkaun BTL atu bele hetan bee moos, maibé tinan barak ona komunidade kontinua halerik ba bee moos. Koordenadór Plataforma Nasionál Bee no Saneamentu Timor-Leste, Januário Amaral, hateten, maioria komunidade sira deside fura rasik bee, tanba tarde iha atendimentu husi empreza públiku BTL. Timor-Leste empreza públika nia hanesan empreza ona para atu kumpre ninia papél ida ohin ne'e, atu garante funsionamentu 24 horas, inklui atu buka reseitas ne'e, tenke atendimentu ida ne'ebé maka rápidu. Ezemplu, se komunidade, se kliente sira, ohin sira bá halo rejistu, hato'o keixa, intervensaun tenke imediatu. Tanba bee ne'e presiza. Se sira hein to'o semana ida, semana rua, sira tenke buka dalan. Tanba bee ne'e mak labele hein fali dehan, oh, fulan ida, fulan rua, fulan, labele. Bee ne'e ema presiza tebes. Entaun, wainhira sira hato'o ona keixa, se ohin sira bá, favór jerente sira bele orienta tékniku para bele bá haree kedan. Se lae, ita husik dehan hein lai to'o semana ida, semana rua, komunidade sira tenke buka alternativa, mak ohin sira tenke halo perfurasaun rasik. Tanba bee ne'e nesesidade ida ne'ebé mak importante, nesesidade ne'ebé mak labele atu adia fali dehan semana oin mak bele asesu, ou semana rua ka fulan ida mak sira bele hetan bee, ne'e sai dezafiu mós ba iha ita-nia asesu ka fornesimentu bee ba komunidade sira. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Operasaun no Manutensaun, Aleixo dos Santos, rekoñese sistema kanalizasaun mak tuan ona, hodi difikulta komunidade atu hetan bee moos ho di'ak. Ita para atu bele mellora didi'ak ne'e. Entaun, atu mellora ida-ne'e, ita tenke ke'e fali ita-nia estrada foun sira, estrada liuliu iha parte Colmera, mai to'o iha Palapasu. Ida-ne'e hanesan sistema ida ke ita bele dehan mós sistema tuan iha ne'ebá. Entaun, bee ne'e mai husi rekursu ida husi sentrál, mai husi Marconi uluk, maibé agora Marconi mós ita dezativa tiha, i depois mai husi Kuluhun bee. Entaun, bee ida-ne'e mak ita fornese mai sira, tanba agora Marconi nian ita taka tiha ona, ita dezativa tiha ona, tanba ida-ne'e, ita borehole ita abandona tanba nia kualidade bee la di'ak, entaun ita sai tiha. I depois, bee ida ne'ebé agora mai to'o mai iha Palapasu no to'o mai Becor, Colmera ne'e, bee ida ne'ebé mai husi Comoro Bee nian. Entaun ida-ne'e mak parese ninia presaun labele to'o, i tanba ita fahe mós ba iha Marconi sorin. Entaun ida-ne'e mak parese kala ninia presaun mós la to'o, tanba ita-nia komunidade barak, no maka parese la to'o ba iha komunidade. Tuir dadus, ema rihun 13 mak asesu ona bee moos husi BTL EP. Tinan kotuk BTL EP jere sistema bee moos iha munisípiu 11, la inklui REWA. Husi sistema hirak-ne'e, BTL EP jere rezervatóriu 80 resin, bomba 71 iha kapitál Dili, ho postu sira, no água potável ka bee moos 26. Abraão Amaral, GMN.